Horas madihita salutna. Dihamu kadamang dainang haanggi ibo to pinaribot. Ala neng pukata masuk permingguan jala neng masuk ma prosesi berguru malua na neng makatidakon haporsiaw di bagasa sadarion atong rim mahita jongjong salutna. Udul mahita salutna. Hamu kadongan sahuria laho masuk kita di parmingguata sadarion parjolo tapahoho madirita martang yang be mahita di bagasan rohata ganup. Tapuji ma Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus naung pasauton baga-bagana didok na di Yohanes 14 ayat 16 sahatu 10 pitu jala pangiduokku ma tu amai asa dilehon tu hamu sada pangodian asing asai mandongani hamu saleleng nai imato dihasitongani naso tarjalo portibion aidang di ida jaladang di tadda alai di tadda hamu do ibana ainerap ma ibana dohot hamu jala di bagasan hamu ma ibana. Hasasaot ni bagai-bagai ima hasasaor nito di purbadia ima nuaing nataingot tapes tahon dohot natahalacon atong bongot mahita tu parsaura nabadia rap dohot di bata di tonga-tonga ni parminggota maret de mahita. Amen.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di purbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon nina Tuhan Jehova, lehonokku Tuhamu rohanai baru, dohot tod dinai baru, tubagasan ate-ate muna, jala usatokku do roha batu sendaging muna, jala lehonokku Tuhamu rohana marpakilalaan, jala lehonokku matodikku tubagasan ate-ate muna, au do membahesa asa marparangehamu di bagasan akapatikku, aka uhupupe radotan muna, jala patupaon muna do. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manondangi jala mengajari, rohani akana porsia di hatam, mar hite-hite to di purbadia. Saibuhai marohanami asa ture parahonami, mar hite-hite to dimi. Asa toktonggok dame rohanami makalacon, hagogon nai, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Mare de mahita. Debata si hangulu hota di pesta parjolo parningota nasa saur nito di purbadia sadarion tarsurat di Yohanes 14 ayat 26. Alai anggo pangodiani imato di purbadia sisuroni amai marhite-hite guarhu ajar honon jala paingoto ni idohamu nasa nahu hatahoni tuhamu ima sahatna atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulaho na hobar tu patikmi. Amen. Mari de mahita. Tuhan
topo tima dosa tatu debata martang yang nahohom mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo debata naung manguseho todim nabadiai, sumonggo pihami jolma naleaon, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatok-tok kami mian di barita na ulii, todimido na papungu-pungu hami huriam, asa masih jaloan, jala masih haholongan, songon aka ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sian aka pardangola na bagas dohami juju tuho ale Jehovah. Say tangihon ma suara nami. Say patinggil mapinggol mu tumangihon suara ni angguk nami. Molotung majujur ho ale Jehovah dia kadosa. Tung isi mamanahan ale Tuhan. Ale tahe maroha pamuatio doho. Asima roham di angguk nami. Ale Tuhan debata amanami mauliate marohanami jala pujio nami maho alani sudi habalgaon doh tamuliaonmu naong pinapatarmu tuhami nama rasi roha dohami nuaing ala nong dilihokoto di purbadia sumonggo pihami alai namarningot tuhami dia kapar sorio namasa dia kapar nguluan nami asima roham dihami pargogoi mahami akar wasmon. Ale Tuhan debata amanami, say pasu-pasu mahuriam, na maringanan dope di hasyanganon, asa nang pe mangadopi bahat ni parukilon huriam, toktong ditabaiho si lehon-lehon, asa labgadda torop ni parbarita nauli dohot pangajari, dohot para sineroha, nama maritahun habalgaonmu di portibion, pake mahuriam gabi habaura ni pasu-pasum, tuakan na humaliang, mardopon akan na hurangan, dohot akan na gale. Pasu-pasu jala pergugoy aka partohonan di huriam. Saya sodangi jala pasu-pasu sude parpungon ni hala Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabe. Saya tatap ma ruas ni huriam, manang di dia pe maringanan, dia keinganan namar serake. Ale Tuhan debata manamina di Banua Gijang, hodo napatupahon hasesani dosa dihami halak nada ngolon marhite-hiti anak kaholongan ni roham seasi maroham dihami akan mangarsakon dosa nami saya sahapi ma tubagasan rohanami hasesani dosa nami i lehon matuhami todim nabadiai aso nang ganggu rohanami dia sini roham alai asahot rohanami marhaporsiaon laho manggotapon nasa dosa dohot rohani portibion asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelena mangulu jalana bedia mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Yesus aku Tuhan. Tapi kima baga-bagani di bata tarengo tu hasesani dosa. Roh mahamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon madi debata nadegijang. Amin. Kudul mahamu. Marede mahita. Hatani debata turupuk di pesta parningotan hasa saur nito di purbadia sadarion ima natar surat di sada Musa 40 sada ayat 30 pitu rodi ayat 42 denggan mahatai di rohani Raja Parao dohot di rohani akan naposona sudena. Dungi didok Raja Parao ma tu si Joseph. Dung di pabotohon debata tu ho sudenai. Dangadong jol manu patas maroha. Jalanau pistar siako. Akupni ninna Raja Parao ma madok si Joseph. Idama nungahu pasaha tuho sadok tanomi siron. Ima sahatna martua ma akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mari demahita. Seni roha sanu putih
porsiautai song na hitadak kuni dong atas saha porsiaun di sadok portibion rap mahitamadok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi tohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman atinubuhon isi Maria na gebe-gebean sianto di porbadia adorang sohabubuham ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman isi latus nama tetarpajo do ibana di hau pinar silang na tua tu banua turu dong ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahur tu siamu di bata Jahoba amanai pargogo na sahatu dosani disi maibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di todi purbadia jala adong sadahuria na badia huriha tepani halak Kristen na kanabadia dohot dihasasani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda amin. Tapi gema ide puji-pujian sian kor inani huriata.
Tapi ki matik ting na masa di tonga-tonga ni huriata. Hamba kadongan saha porsiaon di bagasan guarin Tuhan Yesus Kristus. Ada orang so hujau kami aka odolan ni titing di mingguta sadarion. Atas nama guarin Parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta Parjoluma Upasatami Waras-soras tuhita salukna doho tu akadongan na boy rap marsau di parminggota di bagasa sadarion pasat tamima tapi di bagasan goarne Tuhan Yesus Kristus horas marita salhuna kudu tu si tapi ge mamanginang alam memang kebetulan mingguon gudang titing alai inti-inti naima ujah hamia teh dus rohata di hamu manami aka perjulug goarne minggu ta sadarion imam minggu pentakostana perjulu manang lapatanna parningotan di hasasarunito di Porbadia topik kuasa Roh Kudus yang mempersatukan manang huaso ni tod di Porbadia na pasadahon na marhobas manang parjamita lima pandita BW Panggabian paragenda pandita UP Hautasoit liturgi titing pandita AB Panjaitan. Nah tu di pertanyaan di mingguon sektor Selasa ima di bagas ni keluarga ti sagala LM Boru Simalango di sektor selatan. Di hari Rabu tanggal 22 Mei di bagas ni keluarga A Huta Gaul SH Inang NJ Boru Situmeyang SE inganan di ruang pertemuan sekretariat Ima wilayah Barat dohot di hari Rabu tanggal 22 Mei di bagas ni keluarga Citi Simajuntak MD Boru Silitonga di wilayah Timur asa Roma Hita Manginang Allahumma dohoti pertanyaan ini nakingan di Patu Pahuriata do ima sakramen padi Domadia tusahalak ruas ni Huriata di pukul 6.30 ibadah peneguhan sidi sadarion di Patu Pahuriata gudang nasap lalu halak jalan non duksi pulan non acara minggu pinangi duma tu aka nakon nami doho aka natora sate asa tadohoti ima ulaun nabadia tu hari minggu tu hari sogut tanggal 20 Mei ima pesta Pentakosta Paduahon Patu Pahuriata do kebaktian masuk pukul 10 sia mana pukul pitu borngin asa retama hita lahoma dohoti na mangihut PA Priskila Pinangiduma tu akaina nami di hari Selasa tanggal 21 Mei pukul 10.06 di Patupado PA tu Priskila inganana di gereja HKBP Yogyakarta asal Pinangiduma tu akaina khususnya tu ina Priskila lahoma dohoti acarai na pangihum sengan persembahan amplop cadarion patupa persembahan amplop dehita lima Laho mengumpulkan persembahan dalam amplop menopang sentralisasi ini HKBP. Periodisasi tu kategorial distrik Bui Mata Jahaya Manginang di Wartanang dibagi di WA sektor. Seminar seremaja di hari 10 Juli 2024. Dungi pembentukan tim doa misionaris HKBP Pinangidodo di Marhiti Huriata asadong tim doa di tonga-tonga di Hurion. Namangihu totori pembangunan dan donasi pembangunan obar tu rapat ni Huriata na di 2022 di Patupa keputusan totoripe pembangunan kontribusi per kakak 600.000 asa tongma tanunu tia manginang laho membayari warta panitia pembangunan namanginang di Bagasan Minggon ima totoripe sian insinyur JM sian Nipar di Boru Aritonang gudangna 600.000 sian wilayah utara situa Dr. Andus PSM Simajutak wilayah timur gudangna 100.000 soninang donasi dan janji iman pembangunan sian NN gudangna 1 juta rupiah. Jadi hobar tu titing saldo ni panitia pembangunan satu sadarion gudangna 100 lalu juta 44.750 sadar rupiah. Himbawa matongo na manginang tu program kegiatan tahun 2024
cian parhala Nuriata tuhita sudi ruas asa berkenan memberikan persembahan melalui situa wilayah Manang Wik dohot tu kantor ima persembahan bulanan ganu pita asata hobasi Manang tahari koton lahu Manggaran marhiti situa sektor. Nah mangyut penerimaan pelayan guru sekolah minggu tonggo di sosoi huriata ati tunga dong sakita kaina kota dohot nahita nah ada di son lau parsi dohot tu guru sekolah minggu dohot pendamping tim musik dohot ibadah boy didaftar hon di ruang sekretariat ni huriata. Songoni manang akka na berulang tahun di bagasan mingguon ulang tahun kelahiran doh ulang tahun pernikahan pasat huriata mah sanggiat lihat tu hata kagacang umur hatan itu hata di Rom 12 ayat 11 sampai 12 janganlah hendak kerajinanmu kendor biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan bersukacitalah dalam pengharapan sabarlah dalam kesesakan dan bertekunlah dalam doa akar ruas na tapangidodo tuhita salhuna tatangi aku maka ruas ta dongata di bagasan pemulihan akan amar sahid songoni manang tatangnya aku mamanginang asanggia mardalan tahun okumene inklusif ni huriata di 2024 tahun songoni nang jubileum 125 tahun sending HKBP 2024 asa boy mardala dohot denggan na mangihut kebersihan fasilitas umum hodot hormat pinangidoma tuhita na memakai fasilitas umum kamar mandi asa tongma tajaga tajamoton di kebersihan na asa boy une jala denggan aka perawatan di kamar mandi tak na pasahaton bunga altar di minggu tasadarion ima 10 Mei sen keluarga Panggabean LH Boru Purba diaka amanami nanami na makasih holi jalan gio rohana laho menubakon bunga altar dihubungi ima inang situa Dr. Anda Nyonya RLC Malau Boru Nadeak. Na mangihut obar tu evaluasi nami amanginang di anak kota Perguru Malua sian asal pusat tu na bulan 5 omma aka hasil na boy hu rata-ratai hami jaloh putih hami na berjulu na juara sada ima Rafaela Tampu Bolon juara 2 Rain Sagala juara 3 Agatha Manalu pas do Malau do Malau naringgas nyan maul do mangelu naringgasok kami alai usaha kami do mardongat tangiang memiliton ate naringgas sian nasoringgas adong 2 halak hobar tu absen na perjulu mai sirlisitorus dohot tita prawita nenggolan hadir oke jadi pinangido ma tu akay nakon namin na hujo kami nakingan asaro majalo hadiah jala pakai hamumon hobar tu aka hariko tanah tu akan naso dapat akadia pasatawi penokadia na berpuri boleh ate pinasaha matuang pada teresot lahu pasahaton hadiah juara nasida langsung maju juara 1 sampai juara 3 baru nanti di yang paling rajin Shirley
Oke, silakan duduk. So di mamang inang buah-buah nami pertanggungjawaban nami itu huriata, mari kita kegiatan ni anak kota Sidi na sa taonon. Mulai mari kita, so mi manang titing tadi bagasan sadari mulai tema di Tuhata. Tapi gimana ide puji-pujian sean kor amani huriata.
Marede Mahita. Martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti aka hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Urian itu hata selamat Pentakosta madihita saluhutna. Hari sedarion tahalason hasa saur ni tod di parbadia. Dohok marningot sadarion hatutubu ni huria na parjolo di tonga-tonga ni Portibion. Kamanami na nami atan debatari hita sian ulaw ni apostel biddu 2 ay sada sa hatu ay 10. Hujaha madihita songonom mahata ni debata. Jadi dung jupang ari pa 50 ni Pentakoste, pengumuman nasida saluhuna di sadainganan. Jadi masama topu suara sian gijak songop parngongos ni alugu nagugu mamulus, gabi digohi masadok bagas hudulan nasidai. Jadi tarida ma di nasida sumat tudila ni api na marjillam-jillam, disonggopi ma ganup nasida. Gabi goktor di parbadia manasida saluhuna, jadi mamuka marpakuling na asing manasida, marguru tu pangalehon ni todi itu nasida makkatahossa. Ale adong ma akka Yahudi na maringana di Jerusalem, halak na daulat sian saluhu na bangso na ditoro ni langit. Alay dinamasa suarai marpungu mana toropi. Jadi tarhalomong manasida, ay ganup ubege nasida makkatahod di hatanabe. Jadi tarmali manasida saluhuna jalalongang akanin nama. Dah halak Galilea saluhut nasida na makatai. Buasa ganup hita ubege di hata hasomalat tabe. Halak Partia, dohot Media, dohot Elamit, dohot akka na maringana di Mesopotamia, di Judea, dohot di Kapadosia, di Pontus, dohot di Asia. Di Prigia, dohot di Pampilia, di Tanah Mesir dohot dia kaluat Libya natukan Kirene dohot halak Rom na maringana di son akka halak Yahudi ro di akka parguru akka halak Kreta dohot halak Arab di hata tabido itabigi di hatahon nasida akka ulaun habalgaun ni debata. Jadi tarhalomong manasida saluhna jutbe marohana akanin nama sama nasida namarhuai doi ulaning alay mangicahi do na diba, akanin nama, gok anggur natonggi do nasida. Ito sana urin tuata kamanami na namin na hinalongan di bagas ang guwar nito Kristus. Haro tahe omon-omon nati. Haro tahe omon-omon. Ya.
omon-omon. Ati nasuruh dong moro pemilu ati. Ya. Di debat capres kedua ya, nah, kita dengar omon-omon gitu ya. Ya. Amanginang longa di bagasangkuan Kristus, istilah yang viral saat debat capres kedua. Ya, kira-kira apa artinya? Ya, itu lupa doang. Ya, amanginang omon-omon sama dengan cuap-cuap. Ya. Omong-omong mungkin saja. Tapi lebih kepada nggak ada makna. Ya. Hanya sebatas pembicaraan saja. Amanginang jika merujuk pada penggunaannya maka omon-omon berarti omongan saja, holak kata. Mulai dialak Batak, mulai dokon holan ha ada maksudnya. Holak kata. Holak kata di paditei. Holak kata di amatai. Bahasa ada holak kata yang mudah pula doho idahan. Dak pula doho tepeng. Amanginang nolongan di bagasangkuan Kristus peristiwa Pentakosta bukan omon-omon. Bukan cuap-cuap. Tapi peristiwa yang benar-benar terjadi. Peristiwa yang benar-benar di mana para rasul menyampaikan perbuatan besar Allah dalam bahasa-bahasa Niportibio. Syukurlah IF ada di abad ke-20 ini ya. Syukurlah LTI ya ada di sini, kursus bahasa Inggris, bahasa Jerman, bahasa Perancis. Kalau itu dibuka pada saat Pentakosta, nggak laku. Karena Roh Allah dalam kuasa yang besar memberikan puluhan, ratusan, bahkan ribuan bahasa pada para rasul yang didengar waktu itu. Ibu Bapak Saudara yang dikasihi Kristus, jauh sebelum peristiwa Pentakosta yang terjadi di kisah para rasul, perayaan Pentakosta sebetulnya telah dilaksanakan oleh orang-orang Yahudi. Ya. Sebetulnya Pentakosta itu bukan istilah yang baru bagi orang Yahudi. Di Tolu Musa, Biddu 20 ayat 15, danga pala taringot tuharoronito di perbadia intini Pentakosta di Padanaru. Ala didok di siya kamanami nanami Tolu Musa 20 ayat 15, dungi iko bilang muna ma ola niari duk sabati ola niari pabuah muna tahe ditibalat tatingan pitu ari sabat. Jadi 7 kali 7, 49. Saha rodi ujung ni ari duk salpu ari sabat papituhoni, boho 50 hari bilang muna. Jadi ari pa 50-hon Pentakosta. Menjadi perayaan di tengah-tengah masyarakat Yahudi, terutama mensyukuri Akka Naniula, mensyukuri panen. Dan dalam pemahaman mereka bahwa di Pentakosta hari ke-50 itu juga hukum Taurat Tuhan diberikan kepada orang Israel lewat Musa. Karena itu Yerusalem sesak penuh orang. Datang dari berbagai kota-kota yang disebutkan dalam kisah para rasul tadi. Halak Yahudi na mga rato. Tu berbagai-bagai kota negara yang disebutkan tadi. Pulang
Holan merayakan Pentakosta maka malatehon parbuen niya kaulaon. Marningot patik na nilehon ni dewatang. Marningot haluaon. Paskah dalam Yahudi adalah peringatan ketika mereka keluar dari Mesir, yaitu waktu anak sulung mati. 10 hari setelah itu dirayakanlah Pentakosta. Alania kamanami nanami benar peristiwa hasasa orang itu diperbadia di tengah kerumunan orang banyak yang datang dari berbagai negara, yaitu orang-orang Yahudi, bahkan mungkin juga orang-orang yang bukan Yahudi. Kan itu kan mulak kita tuh hutang kamanginang tawado ka ART tadi ya. Tawad do RT jadi ya dia kita mengarat tu tawad mulak tu Samosir ya tu Tapanuli. Nah demikianlah kira-kira orang Israel yang berkerumun di Yerusalem. Atik penunga disurirakon panurirang Yoel taringot tu lehonon ni debata toddi tu akka generasi ni Israel. Ale mauliate ma kamanami nanami laos bohoma disi. Di parpungu ni halak Yahudi di Yerusalem. Saut ma baga-baga ni debata. Saut ma baga-baga ni panurirang. Nekorotod di parbadia. Tutonga-tonga ni generasi orang Israel. Dan Yesus sendiri sudah menyampaikan itu kepada para murid-muridnya sebelum dia naik ke sorga. Ketika dia mau naik ke sorga, di Lukas 24 ayat 40 siang, jala suruhku masonggop Tuhamu, na pinarbaga-baga ni damang, alaimian mahamu di hutaon paima disolukon hamu, haguguon na siyang gijang. Jadi peristiwa Pentakosta itu disolukon haguguon na siyang gijang tuaka na porsea. Jadi kecil bagi kuasa Allah untuk membuat orang-orang berbicara dalam berbagai bahasa-bahasa dalam rangka menyampaikan perbuatan besar Allah. Jadi tod di perbadia, hasosonggop ni tod di perbadia, ima hatutua ni haguguon na siyang gijang. Kekuasaan dari tempat tinggi. Yesus do mandoki. Dungi di dok Yesus museng di Yohanes 14, jala pangidokku matu amai asa dilehot tua musada pangodian na asing asa imad dong anihamu sa liling-liling na. Dongakku saripe, molo hamu ina ise madonga saripe, ama. Molo ama dongan na saripe ina. Alay adong dodongan rodi sa liling-liling na hobartu pangidoan ni Tuhan Yesus, ima todi parbadia. Jadi madongani ka apostelidoy, madongani akahita doi, madongani saliling nileleng. Jadi donga taupe luar biasa doate. Ya. Wah donga luar biasa do sudia donga muna kamanginang. Tohodo luar biasa. Sadanai musaya didok. Alai anggo pangodiani imatod di parbadia, si suronnya may marhite-hite guarhu ajar honon na. Jadi si pangajari. Ya. Jadi tod di debata, Roh Kudus adalah pengajar orang percaya. Kolani isi do gurutan wae. Tod di do. Mana anggo guru na asing yang lebih kita kepadanya lebih taat daripada roh. Alay asing ni na mengajari dok pahingoton, mengingatkan. Jadi nak pihak kamanginang somar sahit amnesia hita, alay rentado hita amnesia. Pelupa. Lupa apa buasa dari orang minggu. Ang nalupa, ang oneso daong nalupa te. Na iluarado mungkin lupa.
Adong na lupa pilihan na, jangan dong, nga pasti persiap po. Roh Allah, Roh Kudus Allah mengingatkan setiap orang yang percaya. Jadi molo gabe taingot hatan ya mukta, itu perbuatan roh Allah. Molo gabe taingot hatan de batang, itu adalah perbuatan roh Allah. Alay molo gabe lupa hita mungkin iman edo ni turbukon nakin na deba mangicahi nama buduin na. Memang molo ala nama bukatong rentado do lupa ate akamanginang. Jadi mangajari doho paingoton. Dungi mo siya di dok. Anggo dungro ibana ajaran na do portibio taringot tu dosa. Do taringot tu hapitoron do taringot tu uhum. Jadi mengajar orang, mengajar kita, mengajar dunia tentang dosa. Dosa ialah ketidakpercayaan padaku, kata Yesus. Anggo sani hitang lewat. Daung menasoporsia di Tuhan Yesus. Akan nasoporsia di Tuhan Yesus itu menjadi dosa yang paling besar bagi dunia ini. Taringot tu hapitoron, i manalawaw manopok damang jadi dang be idaw muna. Jadi setungadong naragu pa buat Tuhan Yesus nung ngamulak tuamong na. Idaw baing gabe ditongos tod di parbadia. Napatuluhon i manong onahuhum hiduk ni portibion. Jadi molo songon nagudak peakang. Paru kilotang di tonga-tonga ni Portibion percaya. Hidup ni Portibion akan kalah oleh kekuatan roh Tuhan. Alania kamanginang longan di bagasanggoar ni Kristus. Ketika Pentakosta, perayaan besar orang Israel, disitulah Roh Kudus turun. Tu tonga-tonga niya kana porsiai. Songon namasa di turpuk tahun, dung berminggu-minggu, 7 minggu na sidang, di ari 50, makalason ari raya panen, marningo naung dilihod debata patik ni debatang, marhite si Musa, tuat ma, toddi ni debata, tutonga-tonga niya kana porsea, memenuhi para rasul di Jerusalem, murid-murid berkumpul di sebuah rumah. Tiupan angin keras dan lidah-lidah api menandai turunnya Roh Kudus. Akamana minanami kedatangan Roh Kudus adalah pencerahan, pemenuhan nubuat Yohanes, pemenuhan nubuat Yoel. Lalu para rasul dalam peristiwa Pentakosta menjadi berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain, tidak kursus. Bahasa yang tidak mereka pelajari sebelumnya. Sehingga mereka dapat memberitakan Injil kepada orang dari berbagai bangsa yang datang ke Yerusalem untuk merayakan Pentakosta. Mereka berkata-kata akan bahasa yang tidak mereka pelajari sebelumnya. Tapi semuanya bertujuan untuk memberitakan Injil kepada orang-orang dari berbagai bangsa yang datang ke Yerusalem. Tapi lebih orang-orang Israel, orang-orang Yahudi yang tengah pulang ke kampung halaman mereka. Alania kamanami nanami, oleh karena pekerjaan Roh Kudus di atas, dimungkinkan bahwa setiap orang dapat mendengar khotbah para rasul dalam bahasa-bahasa seperti yang disebutkan di atas. Kita mendapatkan anugerah itu. Autoktong di bahasa Ibrani, Bibel tahun, holo masong kalahan, holo hupak sahami bibili holad di pangatusyon namin. Holo mahusipak kami rahasia na adong disi, demi kepentingan kami. Tapi ketika pekerjaan roh nyata, maka firman itu hari ini terbuka seluas-luasnya. Bagi siapapun, bagi bangsa manapun, bagi suku manapun. Lumubi hita bangsa Batak. Naung diterjemahkan Alkitab itu bahasa Batak oleh orang Jerman, Johannes Warneck. Alania kamanami lewat pekerjaan Roh Kudus
maka firman Allah, Injil Kristus menjadi dapat diterima oleh setiap orang lewat pemberitaan firman, lewat khotbah, lewat pembacaan. Karena itu tidak ada alasan lagi untuk setiap orang yang percaya untuk tidak tahu pekerjaan Allah. Alania kamanami na nami longal di bagas anggoar ni Kristus. Roh Kudus mempersekutukan orang dari berbagai suku dan bangsa. Gabe masya tu sama, tabo toma, manang aha na hinatahon ni dewata. Madok mauliate di bahasa Batak mauliate, di bahasa Indonesia terima kasih, di bahasa Jawa ada teh matur suwo, di bahasa Inggris Iya kan nggak materi dan ulau ni todi ni. Di bahasa Minang, akamana minanami longan di bagas anggoan Kristus. Gabe gok todi parbadia manasida saluhutna jadi mamuka marpakuling na asing manasida marguru tu pangalehon ni todi tu nasida makatahosa. Noanga kamanami na nami longal di bagas anggoan Kristus nung nga digohitod din ni wata hita noay. Alay ahado na tahatahon noay. Apa yang disampaikan maaf oleh mulut bibir kita. Oleh lidah-lidah api yang memenuhi para rasul dan memenuhi kita hari ini. Molo nung nga digohitod din ni wata hita ahado na tahatahon noay. Hata ni deba tado, manang hata ni deba. Taringot tu pabayanan ni deba tado, manang taringot tu pabayanan ni hitaw. Taringot tu haluaon na siya Kristus do manang naasip. Makatahon, hobar tu pangalehon ni todi tu nasida makatahosa. Alay didok diturupukon, akka ulaon habalgaon ni dewata. Kamanami na nami nalongan di bagas anggoar ni Tuhan Kristus alanima. Marhite parningotas sa darion, naing maganu na porseya, lam unggodang, ubidak pakatahonon na. Taringot tu akka ulaon ni debata. Dan ini menjadi tantangan bagi setiap kita. Nakpesodong kursus di TKI aleng goson nari, ya. Khususnya anak-anak kami yang 18 orang ini. Ya. Ada yang mau ke Afrika? Ada? Jadi ahli pertanian di sana, ya. Siapa yang mau ke Inggris? Wah, enggak ada. Isi nengolo tu Singapura. Wah. Tu Malaysia. Itu dia dah mulu. Bah. Tu Toba. Tu Samosir isi nengalong, tu Samosir. Ya. Oke, sekali lagi saya tanya. Siapa yang mau ke Eropa? Ke Jerman ya, sekolah musik ya. Amin. Kursus di IF atau di LTI dan kursus juga sama Roh Kudus. Ya. Itu Eropa. Siapa yang mau ke Amerika? Di Pak-Pak Dairi ada namanya Singapura. Ada orang Pak-Pak Dairi di sini. Ada nama hutan di situ Singapura do memang Singapura ya. Jadi kami singkat Singapura begitu. Adik-adik sekalian, ini kita sudah menyaksikan karya besar dari Roh Kudus yang memampukan
para rasul menyampaikan kuasa Allah, perbuatan-perbuatan besar dari Allah. Dan ini berlangsung terus-menerus, kuasa dari tempat tinggi itu. Untuk memampukan kita memberitakan, maka tahun kapabahenan ni debata. Didok diturpukon, jadi tarmali manasida saluna jalalonga akanin nama, dahalak Galilea saluna sida nama katai. Orang melihat Galilea, apa yang ada pada orang-orang Galilea? Jadi anggap remeh. Ya. Kamanginang mohon maaf, jangan pernah menganggap remeh. Ya. Memandang rendah. Kan ini orang Galilea. Kok bisa dia berbahasa Parsia? Kok bisa dia berbahasa Jerman? Kok bisa dia berbahasa ini? Apa enggak boleh terjadi kuasa Allah, kekuasaan dari yang maha tinggi pada orang Galilea? Amang inang longa di bagasanggoar nitong Kristus. Jadi tarmali manasida saluna jalalonga akanin nama dahalak Galilea saluna sida nama katai. Bahasa ganup pita ubege di hata hasomalat tabe. Anak-anak kami, ya, tidak ada yang mustahil bagi Allah. Amin. Ya. Saya pernah satu kali ditegur seorang polisi waktu di NTT, ditegur. Amak padita ibarat ngamang do nomor 33 bungai di dalani, po bunga di 33. Tapi jangan salah amang. Itu intelijen katanya. Jadi mereka mengambil peran seperti penjual bakso, penjual pot bunga, penjual bunga di pinggir jalan. Tapi ternyata mereka adalah dari Badan Intelijen Negara. Amang inang menganggap remeh. Buasa ganup pita bege di hata hasomalat tabe. Ini juga menjadi pergumulan tantangan bagi kita. Acap kali kita memandang rendah pekerjaan-pekerjaan Allah. Ikosai songon na binan ni alahado. Amang inang, satu minggu lalu, teman-teman mahasiswa UGM, kita bilang bahwa kuasa perbuatan-perbuatan roh itu milik semua orang percaya. Melengkapi orang percaya. Jadi kalau ada orang yang bisa berbahasa roh, orang bisa menyembuhkan, orang bisa mengajar, silakan. Tapi itu milik semua orang percaya, bukan hanya milik satu orang percaya. Jadi suatu pola pindah kita, kan di Samosir sekarang ada tantangan kekristenan. Nungro pendeta Andi, pendeta Andi Simon datang di Samosir, ya bisa naguga jul meisan. HP tonggol tamalateho ni, dak pola pindah kita tu gereja ni alai ala punata dotongi. Alai tahaporsiai pawai pabenan ni dewata. Jadi na di Samosir dak pola. Alai meluju silakan aja. Sepanjang itu dalam koridor tata gereja kita. Amang inang longa di bagasanggoan Kristus. Leado me dorhata sipata mo tabereng akulaw ni debata. Na songon balgani na ta paham. Kamanami na nami, buasa ka nupitaw bagi di hata hasomalat tabi. Alay mauliate ma di debata kamanginang na tikpe na di ba tarlongang alay na di ba mangitsahi di ujung ni turbukom marjamita si Petrus akamanginang 3,000 halak tardidi sadari imamulani huriyang parjongjong ni huriyang dung marjamita si Petrus ala didok si Petrus jadi hehe ma si Petrus rabdoho na 10 sadai di pagugo maswaran di pakulingi manasida hamu halak Yahudi jala sudai hamu na maringanat di Jerusalem boto hamu maun
jala pasiat tamu maha takot tu pinggol muna. Ay apala nama buk kamyon songon na tinuha somuna ay pukul sia dope nuai. Jadi dang omon-omon, dak kolak kata hata, dang persepsi negatif, alai na pasaut todo taringot tu na sinurirakon ni si Joel, taringot tu haroro ni toddi parbadia, use honok kuma sian todiku tu nasa namar daging, gabe manurirangi, akka anak dohok borumuna, maralatan akka doli-doli muna, jala marnipi ma akka na tua-tua muna. Ya. Sahat bidang di patorang si Petrus, jadi terdidi ma 3.000 halak sadari laos ima parjongjong ni huria. Kamanami na namin longan di bagas anggoar ni Tuhan Kristus. Ayo, Roh Tuhan telah membuka hubungan komunikasi bagi kita di antara yang berbeda-beda ini. Ya. Ibenna sedong huria holak huria ni halak A. Ya. Nak pedong HKP tapubulu dakorat tapubulu ni siate. Ang marga nasing HKP tapubulun. Dia marga tapubulun. Honggo kan? Honggo isi halak. Marga om. Roh Kudus telah membuka, telah mempersekutukan kita yang berbeda-beda ini. Itu artinya kita boleh saling menghargai di sini, saling mengasihi yang berbeda ini. Silakan saja orang Jawa di sini, silakan saja orang Nias di sini, silakan saja orang Manado di sini. Dan itulah sasitong na kamanginang HKBP dang holak kuria ni halak Batak. Di buku aturan ni Huriata HKBP ima parsaoran ni akana porsea na tardidi tu de bata ama anak doto di perbadia sian nasa bangso. Hola ni hala umuda kalak Batak bang gabi gereja ni Batak di dok atik pe gereja ni sadok portibiodo alania kamanami na namin nalongan di bagasanggoar ni Kristus iko jaloot tado sude bangso di son na makatidakon na makaporsyai na mamereng akapabahilan na balga na siyan debata nung nga di pasada hita di pengakuan iman ponggol patuluhon rak maju hita mandok sada 2 tulu. Imano aing hitaw. Ulaw nito dinidebatadoy na pasadahok kita. Patubu huriay di Portibion. Tuhamuna na 10 halak. Ya. Lebih hurang 10 bulan nate. 10 bulan. Ya. Ikut katekisasi sidi. Ya. Patik pau paton. Patik pau paton. Kuat. Segitu aja. Roh Tuhan mengingatkan, ayo. Dua-dua ya. Adalah sahabat bagi Tuhan alam. Engkau tidak boleh juga bahkan ternak ya, nggak boleh kerja, ya. Wih hebat ini. Kamu disuruh tidak boleh kerja selain hanya beribadah. Bahkan orang di rumahmu ya. Jadi amang dan inang, akapangurubi pe istirahat maju hari Minggu ate. Amin. Maksudmu nah kamu beribadah, kalau kamu libur. Ya, ini nanti disampaikan di rumah masing-masing. Kita hari Minggu libur semua, amin. Enggak mau kan? Oke.
Nah dong ART bagas nabe hari Minggu libur. Bila penting kita buat surat pastoralia nanti. Ya, surat parmahanion. Tuganum ruas ni sadok HKP sudah pangurupina hari Minggu istirahat majo. Alani mangalop pama hari Sabtu sudah. Ya, laundry hari Sabtu. Ngepel rumah untuk hari Minggu hari Sabtu. Pasti enggak ada yang mau ini. Ya. Itu hukum Taurat keempat. Hukum Taurat kelima. Oke, lihat dulu ayah dan ibumu. Ayah atau ibu lah. Coba. Ya. Orang kedua, pribadi kedua yang harus dihormati setelah Tuhan siapa? Orang tua. Jangan kau sayangi aku kalau tanpa kau sayangi itu. Ini dulu kau sayangi. Ya. Masih ada waktu kah? Bisa kah? Lama sedikit. Gak usah kau sayangi aku kalau kau tidak menyayangi ini. Tapi sayangilah ini. Ya. Tenaganya, waktunya, pikirannya habis untuk mendoakan, memikirkan, mempersiapkan yang baik. Ya. Siapa yang mengabaikan orang tuanya, Tuhan akan berperkara padanya. Bukan saya. Ya. Tapi siapa yang menyayanginya, mengasihinya. Percaya saya, kalau kamu sayangi ini, nanti kamu akan disayangi anak-anakmu. Amin. Mau punya anak nanti kan? Atau mau yang 18 ini ikut Paulus, mau? Ya. Kalau kau sayangi mereka ini, kau akan disayangi nanti. Pasti. Kita juga semua yang hadir di sini. Ya. Ayo sayangi Bapak dan Mama kita. Kalau kita menyayangi mereka hari ini, maka ini nanti akan sayang pada kita. Hukum Taurat kelima, hormatilah ayah dan ibumu, agar engkau berbahagia dan lanjut umurmu di bumi yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Ya. Ya. Kamu pihak kamanginang, mau lihat tema di holong munanya teh. Ya. Wah terus do peha holongan munah laon. Ngata palua kan? Buat apa palua mah laon? Ya. Saya percaya kasih Amang dan Inang akan terus menyertai anak-anak ini. Ya. Dan sesuai dengan firman ini, terimalah semua orang. Ya. Dari mana-mana. Kita menjadi orang-orang yang go internasional sebetulnya ya. Orang-orang yang bisa hadir di mana-mana ya. Mau ke Jawa oke, mau ke Kalimantan oke, mau kemana-mana oke, bahkan ke luar negeri. Ini yang ke-18 orang ayo. Bukan secara kebetulan bertepatan di hari Pentakosta. Kalian disidikan hari ini. Anggo pangidua ko niyan nanggo sa dua tuluh halak kamano aong napadita. Aong naradi. Ya. Tu luar negeri pe tahu dak pala persoalan. Ya, tu luar negeri pe ay nga terbuka no ay. Adong na naik tu Amerika ayo. Adong na naik tu Korea ado. Adong na naik tu Jerman ayo. Unak pola na hutat taon. Ya. Maul do mangadupi halak kita. Maul do tayo mangadupi halak kita. Maul murah kira-kira gitulah. Ya. Amang inang longan di bagasang goar Kristus lumobi hamuna sadarion hati dakok kumuna maha porsyon muna. Pangiduan nami ikon ho dohamu di HKBP. Amin. Ikon ho di HKBP.
Molo sohope di HKBP mabuka gereja mak bila penting. Alain berafiliasi do HKBP. Amin. Ikon hot di HKBP. Ya. Ingat. Ya. Hamu do generasi neosugut. Manang didia pe hamu. Ya. Patar dulu nito dia nomor hiti hamu. Marhabisuho marhabis tara do hamu. Bainon ni dewata, bainon ni todi ni dewata. Ya. Asal mahot hamu di Tuhan. Una munggil-unggil sian haporsao di Tuhan Yesus Kristus. Ya. Hari ini banyak tantangan orang-orang muda. Bisa karena pekerjaan, bisa karena pasangan hidup, bisa karena kegemerlapan dunia ini. Sehingga tidak sungkan-sungkan untuk melepaskan imannya pada Yesus Kristus. Amanginang neholongan di bagasang goar Kristus. Lumubi hamuak kena nami. Ayo. Sekali saudara mengaku iman pada Yesus Kristus. Ayo setia sampai selama-lamanya. Setia sampai selama-lamanya. Ada banyak tantangan. Ada banyak nanti hal-hal yang bisa karena kekristenanmu kamu kehilangan kesempatan itu. Ya. Tapi percaya Tuhan tidak akan pernah salah menempatkan, salah memberkati, salah memilih kita dalam pilihan-pilihan kita. Kamanginang mau lihat tema di hamuna, ya. Odo pada muna ditik kita didi nasida. Ikon ajaran muna, suruh muna, oma perbuena. Nunga di hati dakon nasida haporsion nasadari. Alai dak saya dope satu sih. Terus mak dongani hamu, tanya kau kamu. Ajari hamu, pengot tamu. Kami mau ke 18 orang ini tetap ada pada jalan-jalan yang Tuhan kehendaki. Kami berharap nanti setelah kalian sidi, kami rindu kalian punya persekutuan khusus yang 18 orang dan teman-teman yang lain. Amin martang yang mahita. Melihat malai Tuhan dihatam, naung nilhomu dihami apala ditikyon. Ulau ni todi, pabidakon harara ni barita nauli. Gabe dakolan halak Yahudi benau boto barita taringot tuha balgaum. Ele gabe doho sadok portibion doho tami. Majalo hatam di hatanami. Di hatani sadok portibion. Ali Tuhan lam ubidang maharajaumu. Lam sarma sude barita haluau ni. Urupi hami dongani hami. Jala ajari hami di bagasat todimi. Lumobi sablalu enak kon nami. Nama katidak kon haporseon na sedarion. Homa paingoton. Homa mengajari hatam tu nasida. Homa madongani nasida saliling-liling na di bagasat todimi. Pasu-pasu Tuhan parsikolan nasida. Lumobi secara umum nasida di tingkat SMA Anuai. Anggiak mardalan uli denggan dalan nasida manopot aka masa depan na uli na denggan. Napo na muse aka parsikolan na uli di tingkat na tumibo. Jala suromu nasida paso-paso mo marbarita na uli. Makatahon, makatidakon, makamalatehon. Habal gaon ni pabahinammu di ngulu nasida sigano pare. Atong sayhoma na majuluan nila ka nasida Tuhan tujoloon. Untuk kami jaka natoras nasida. Naung setia toktong manang yakot. Mabuhali, mangajari, mamudai. Jala mabuan nasida tu perguruan ni naporsi alumubi huriam. Sehoma nama sumasu akamanami na nami on natoras nasida on. Di ulaon na, di rumah tangga na, di usaha na, di profesi na. Rodi sudi hami Tuhan na marsaura pala sedarion majakon to dim to di perbadia. Gabe ukap barita nauli sar tu sadok portibion. Idaun nami habal gomu dope tujuluan niarion. Ala to dimi mangula rodi saliling-liling na marhiti hami nang di sadok portibion. Atong pasu-pasu mahami salhuna. Sudi hami na marsaur apala sedarion di pukul siaw. Sa minggu tujuloon
Juluani lakka nang ulaw pakkobasun nami sa luhuna. Pamalu maka na marsahit, parguguya ka nagali, tuturi, jala parrohay, palubang aka, natarsosak, na marukil, rodi aka na malubi aka, hamaulod di tonga-tonga ni nguluna. Kupasa tami siya danak satu na magudang, nang aka na tua-tua nami pe Tuhan. Sa selehonom muhay pason ni daging naktod di hami. Pasu huriam akan naposom parhalado ni huriam sudi mahami. Dumubi dia kaparsoran namin dope na maruru di hari sedarion. Tuho mahu pagong kopok kami. Hu pasatami tangyang pamujion nami o tuho di bagasa Kristus Yesus si Pangulo jala si paluhami. Amen. Mari dehita los tapasahat pilihat. Oh
nuaing masuk mahita tu acara na makatidak ko kaporsiaon jongjong mayanakon nami rap doho natoras di inganan nabi. Marede mahita sian bukwede nomor 100 lalu ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite goar di debata ama, anak dohotod di parbadia, amen. Hamu ale natoras ni danahon. Di ida hamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumulo madok mauleate hamu sadariot tu debata ala ni sude asinerohana na sailao. Ay di pangulo na sida rasi rasa noaing. Jalasanga di boto nasida hatan debata doho dalan tu hangoluan. Alay tamado ingoto muna sa daryon akka amang inang pabahinam muna tu akka anak komunaon. Aydang dilehod debata akka danakot tu hamu asa adong donga-donga muna mangula ulaw sabbing. Alay asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihutok kata ni debata. Ido ubain na dilehon. Ditangya ko kamudo ganupari anak komunaon na sailaon asa unang mago na sida. Molo dihilala mo ay hurang ni pabahinam muna taringon tuak kay anak komunaon. Tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna. Atong martangiang mahita. Ali amanami ama ninasa na targuar ama di banua gijang doho di tanoon. Say tangihon matangiang namion. Jakom maakada danakon gabi anak komu. Asima roham. Lehom matod di parbadia turuhan nasida. Asa gabi sisiamu nasida rodi saleleng nileleng na. Molotong nahurang pabahinan namin na say laut tu nasida sa ese samay. Say unang matargasip nasida. Jala unang loas mago manangis siyan nasida binahen ni pangalahon nami. Asima roham. Sahat tu tangamu manasida marhiti-hiti anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mahamu akana toras. Maredehita siyan bukwede 150 ayat 4. Hamu akada danak na hinaulongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaing di julu ni debata na mamereng terus tu bagasar rohamuna. Doho di julu ni huria na pungudison. Nunga di boto hamu lomo do sugu rohani debata.
dang tarbaik kamu be marsidalian sogot di hari parhumani. Molengot rohamuna di akaari ni ngulumuna naksalpui, tama madok mauliati hamu tu de batang, ala ni sudi asini rohana. Jala molo diingot tamu akka pabahenamuna na soture, imaneang doho langgus ni rohamuna tu na torasmuna, ro di saluhud dosamuna, tama marsak behamu sadari marningoti. Buan hamu maluhut na itu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna, na use humok kopardosa na manopoti dosana. Alai paubahamu marohamuna, huhud pukkahamu maparangan yang baru olak ni sadarion. Asa dalanamuna dalan nagugoti, na marhapatean Tuhan uluan si saleleng ni lelengna. Atong alusihamu mana husuk kutonot tuhamu di jolo ni debata doh di jolo ni akadongan na pungu di son. Parjolo di parhatuturoham do hata ni debata na ginunuhommu na selaon holan ido dalat Tuhan uluani alusna. Dua, olo doho sian nasaroham tumudalo saluh dosa. Jala olo doho tujulanom mangihuton hata yang debata rodi hasusuda ni bohalmu alusna. Tolu, olo doho makanguluhon haporsaon nasitongi. Nah hinatidakkon ni huria Kristen Protestan songon natar surat. Di padan narobi doho di padan na baru alusna. Atong marpada dohamu noaeng doho debata na badiai di jolo ni huriaon. Tung unang osehamu. Say burju mahamu marningot saluhut nai asalam hot haporsiaw muna. Martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami. Suruh matod di parbadia turohanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Huliho kami marohanami baini nganam mola nion rodi saleleng nileleng na. Suraton jala sahapi matusi sude naung huloy hami. Say paujung ma ulaon na pinuk kami di bakasar rohanami. Ramoti mahami sa sudena. Unang tung hamaguan sugut manang ise sian hamion. Tugu jala iring-iring mahami ganupari. Asa sahat hami Tuhan uluan na sorasuda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atau kamu akainakon nami. Hati dako kamu majolo hapor siaw monai dua ya. Atong tabige ma korsian nasida.
Noaeng jalo hamu ma pasu-pasu sian debata. Roma 22 halak khobar tu naung dia tu. Hudul mahamu. Jala didongani patupahon nasa na denggan. Amin. Pasu ya Tuhan di bata amatai dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dotor di parbadi. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipergugui patupahon nasa nadengan. Amin.
pasu sia Tuhan de bata amatai dosian anakna Tuhan Yesus Kristus dotot di parbadia. Sai didongani mamu maralohon nasa najat jala dipergugui patupahon nasa nadengga. Amin. Pasu sia Tuhan de bata amatai dosian anakna Tuhan Yesus Kristus dotot di parbadia. Sai didongani mamu maralohon nasa najat jala dipargugui patupahon nasa nadengga. Amin.
pasu-pasu siat Tuhan di bata amatai dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus nonton di parpani. Kai di parkukoi mahamu maralohon nasa rajat. Jala dinungani batu pahon nasa nadingka. Amin. pasu-pasu siat Tuhan di bata amatai. Usian anak Tuhan Yesus Kristus lo siat Tuhan di bata. Saya di parkugui mamu maralohon nasa najat. Jala didongani patupahon nasa nadingka. Amin.
Jala didongani patupahon nasa nadengga. Amin. Jongjong dope hamu na baru makatidako kaporsiang. Maredehita 100 pulsia ayat sada. Hamu aka na pinarhamaul ni debata, nung ngagabidongan sa huria, jaladongan sa panganak kamu, mangatop parpadanan na badiyay. Narga situtudo hamu ditobus, unang oloy hamu bedo sa dos sibulis, ramotan ni debatado hamu maraloho pangagoy, asal matoktong rohamu na tuibana, jala tangihonon na do hamu, masuk jala tugihonon na dohamu masuk tuhara jaon Banua Gidjangi amen martangiang mahita. Ale amanami na di Banua Gidjang asima roham di nasida akan na pinasaha noaek tuho. Saya ramoti manasida marhite-hite tod di parbadia. Saya pahot manasida di bagasa padan naung nioloan nasida nakin. Saya parbadiai manasida di bagasan hatam. Asatarida haporsion nasida tujuloanon marhite-hite parangen na denggan. Amen. Jongjong mahita saluhuna maredde 100 pulsia ayat sada. Sahab mapiliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gidjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengga doho na saulibasa na mauliutus. Upasatay masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabiwap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asaho para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam gigirhay madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata amanami nasotarasam dugudang ni silehom mo dihami.
Todim na badie di lehoko tu hami jolma sumonggopi hami na leaon. Na umarga doi di lehoko tu hami. Jala gumudang doi siap portibio doh sian pangisina sudi. Ope mauliate marohanami jala pujon nami maho ala ni sudi habal gaon dohot hamuliomu. Naung pinapatarmu tu hami. Selehom mato di parbadiai tu huriam. Akka na olo manghutut Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatok-tok kami mian di barita naulii. Aleo to di parbadia, say pasada mahuriam napi na pungu-pungumi. Asa masih jaloan, jala masih haolongan, songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami, asa utad dahami akadosa na balga dohot na mekmet sipa sidingon nami. Say buas mahomane sa dosa nami, asa lambadia jalay baru hami ganupari. Asa terbaik kami sahur di bagasan huria na badia nasa sadai. Say odihon jala padumu hami tuamai. Asa pos rohanami mandok amanami di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Say tabay sileo-lehot tu huria. Asalam gadda torop niya kaparbarita nauli dohop pangajari dohop para siroha. Na mamaritahon habal gaummu di portibion. Say sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan niala Kriste di gareja. Di parsikolaan nang di bagas nabi. Asa tahu na sida sahur tu parguruan sogut. Saya sungguli akan terpodum, jala pargugoy akan nagali. Saya songgoti ma akan naneang dohot natakang marroha. Asa ditinggalhon na sida hajahaton nabi. Saya parrohai ma akan nabojok roha, apuli akan namarsak dohot nadangol. Asa unang di rupa-rupa portibion akan namanguloy ho. Saya tatap mana tergogo dohot na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsiaw di Tuhan Yesus. Saya ajari manasida maralus, jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti ma pikiran ni akka panggonggumi, panguhum dohot akka raja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Saya patugu haporsyaon nami, asa tok-tok kuingot tami na ukse sa dosa nami, jala buanom muhami tu hanguluan sugut. Saya sungguli pakrimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malak ke dagingon panguluom mudo muse asa masuk kami marnida de bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaummu say saut malomane roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehom matuhami sedarion hanguluan siapari se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasau rohon madamena tu tondim. Urian itu hata, sian hami na marhobas di pukul siang, pasat kami ma tabe sian hami. Salum, horas marita saluna, selamat Pentakosta. Iya, pause istirahat 5 menit, dungi diuduti marulaon na badia, na baru maka tidak kodok na toras.
Cek. Ya, silakan bagi perguru malua yang sudah sidi, kita mau perjamuan kudus. Duduk dengan orang tuanya. Kita pakai 2 bangku baris ini. Ayo silakan. Bagi keluarga juga, silakan dampingi anak masing-masing. Kalau satu baris tidak cukup, bisa di belakangnya. Tapakema na 2 barison, hamakamang hamakenang. Dilebung ni aka natoras na beba aka yanakonna. Ngaboy be? Ya, ta para dema roh nang pikirata hamua kamang hamua kenang nakayak yanakun nami naung maka tidak ko kaporsiona laho masuk kita tu ulaun parpadana nabadia. Mare de mahita buku Ede sada 52 di ayat na parjolo. Yesus namamu Bersani
Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate muna dohot rohamuna, mar hite-hite Kristus Yesus, amen martangyang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung amanami na di banua gijang, asiroham topot mahami na pungudison, adorang hupanga kami anon parpada na nabadiai lehon mato di purbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsiaw na mangulu di hami, asa posituturuhan nami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargogoy mahami, macuadahon diri nami, asa tarito kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon na porsiaw na mangului. Saytai tirohan nami, asa lamalungok kami tu banua gijang, asa say masihol hami, pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaw ni dibata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiai. Di baheni, tatibang majumolo, manang natao hita marulaw na badia sa unang hona uhum manang ise siya kitaon. Ay hola na uduk roha, jala na manol soli rohana ala ni pambahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsia di hasasan dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiai. Alay akan na dohot marulaw na badia, unang be dioloy sibolis, unang be didatdati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tung kotapo kamuma hosom dohot late ni roha, alay pengot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, naong mate jala naong mulak mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadana na badiai. Di baheni, tatakasi majolo rohatabe, jala alusi hamuma suku-sukunon, jong-jong mahamu saluhutna. Di par hatuturuhamdo, halak pardosa hosen hatutubum, dohot alani pangalausim, di patik di debata, molo di par hatuturuham, dokma olo. Namarsak doroham ala dosami jala di pangidoroham, naing malua ho nuaing sian dosam, molo songoni roham, dokma olo. Di par hatuturuhamdo, naong ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon pardosa, ibana naong mate mulak mangulu humokopo mamorsan jalamane sa dosam, molosongoni di parhatuturoham, dokma olo. Olo doho manggotapon sen roham, late ni roha dohot hosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsaiho, jala na olo doho manesa dosa ni dongan musongo na pinangino ni roham, sesaw ni debata sude dosam, molosongo ni roham, dokma olo. Atong tapaw dukbe marohata jala tatopoti madosata ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ejot-jot hulau sihami patikmu. Tama doho na uhum muhami nueng doho sugut. Molo balasonon mutuhami hobar tu pambahenan nami i. Alay alani gudang ni asido tolong ni roham dot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong nilehon mu humokop hami, alani i ubahay na hum hami mangido tuho, asima roham di hami, say jalo mahami, say sesa masude dosa nami, jalaleho to di porbadia tu hami, asa margogo hami mangalo, nasa dosa dohot mangulahon na hubar tulo mani roham, saleleng di tanah odo pe hami. Amen. Atong hamu akan na monopoti dosa muna. Jalan na mauwas di asini rohani di bata. Say sahat matuhamu na hinaporsyon muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Mar hite-hite goar di debata ama. Dohot anak, dohot to di purbadia. Amen. Ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu, say saut polomoni roham di banua tongaon songo na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng nileleng na.
Amen. Hudul mahamu. Mare de mahita. Jesus nos inea, Atong tangnya hokau matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadana nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu burginai uju tarjehe ibana di dokma mauliate. Dungi di ponggoli mai. Di parlehon matua kasisiana huhut ma di dok. Jalo hamuma, jalapangan ma. Dagi kudui dan nilehon Tuhan matian humukopamu. Baik kau masongoni bahin parengotan muna diau. Dungsun nasi damangan dibuat ma panginumani. Didok ma mauliate. Dungi di parlehon ma tua kasisiana huhut ma didok. Jalo hamu ma, sudai hamu manginum siani. Ia panginumanon pada naiba rumahon mahrite-hite mudarhu. Na niuse untuk mokopahamu bahen hasisani dosa muna. Sai baik kamu masongoni bahen parengotan muna diau. Atong ro mahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Say
Jongjong mahamu saluhutna. Martang yang mahita. Puji ma Tuhan debata aleto diku jalana sarohaku di bagasan mamuji goarana badiai. Puji ma Tuhan debata aleto diku jala unang tukalupahon dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dileo tuho dengan bahasa dohot asiniroha. Para siroha jala dengan bahasa do Tuhan debata labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahen tuhitan na hobar tu dosata, jaladam di balaco tuhitan na hobar tu hajahatota. Songon asiniroha ni ama-ama tu akana konado asiniroha ni Tuhan debata. Dia kana maka biari ibana. Nunga takas ti patuduhon debata. Holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus sumokopita. Uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing serimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni. Saya pujio ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambahenaku dohot Tuhan debata. Olat dion rodi saliling ililingna. Amen di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala saya sima rohana marnidaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala saya dipasaorhon ma damena tutodim. Horas madihita. Silakan aka menginang isena neng giot marfoto tua keluargana dengan ma. Jesus,